Nyob zoo na, hmo no yuav coj peb los mus zov tsob txiv faj khaum no na. Mus zov tsob txiv faj khaum no seb puas muaj mab los noj thaum yav tsaus ntuj na. Tsam no tuaj ces twb tua tau ob tug noog no na, tau ib tug nquab thiab ib tug daum no lawm. Tsob ntoo no kuj tsis siab heev li cas na, pom tias zoo tua li ntawd. Ces peb saib rau yav tsaus ntuj ntawd seb puas muaj mab tej ntawd tuaj noj li cas na. Ces ib pliag tsaus ntuj seb zoo li cas na. Tsam no muaj ib tug nas tsau tuaj noj na, tus nas tsau tuaj noj tua poob ntawm no. Peb mus nrhiav seb li cas. Tua tsaus ntuj xwb ces thaij tsis laib thaum tua na. Thwb peb lawm thiab tas li. Pub li niag npw mas los nej xav tas thwb peb li. Tsam no tua ib tug mab tuaj noj na, tua poob nram hauv paus ntoo lawm no, peb mus saib seb li cas na. Ok, peb mus saib na. Tus mab caij na, loj kawg nkaus li. Rog kawg na tus mab no, rog kawg thiab loj kawg. Twb maj li tus ni. Tias muaj pas mas li plaub lus hab tsib lus ntawd na. Xim nyob maj li. Phom ngas hmo no ces tau ib tug nas tsau thiab tau ib tug mab no na. ໃຫຍ່ມາກເລີຍທຸກຄົນ ມັນມາກ.